Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Siq tiang hormati dan muliakan al-mukarramun, para tuan guru, para asatidz. Siq tiang hormati para penglingsir, para sesepuh, para orang tua kami. Siq tiang hormati segenap pengurus masjid, singkatnya niniq mamiq sanak bije jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq icanin tiang pelungguh sami begitu banyak kenikmatan. Sampai saat niki tiang pelungguh sami masih tekican sehat walafiat. Tiang pelungguh sami masih pulih kesempatan, pulih waktu untuk kita terus melakukan kebaikan, meningkatkan amal saleh, memperbanyak ibadah-ibadah kita dalam kehidupan ini, agar tiang pelungguh sami bisa merasakan kebahagiaan di akhirat kelak. Tiang pelungguh sami irup leq dunie niki sami jamaah, mohon maaf. Maraq basen Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maraq seberaq gati. Ndeq ngoneq dengan irup leq dunie niki. A'maru ummati baina sittin ila sab'in wa qalilun man yajuzu dzalik, kata Rasul. Umur manusia, umat Nabi Muhammad irup leq dunie niki sami jamaah berkisar antara 60 sampai 70, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun araq dengan liwat eleq 70, lebih eleq 70 sami jamaah, baun teitung isiq ranggut ime. Napi kene niki sami jamaah, ndeqn lueq dengan saq berumur lewat 70. Biase ndeqman wah 60, 60 sekeq, due, telu, game. Nasa, tao aran game? Game niki ya, ane kelepek-kelepek mau mati meniki dia. Nggih. Walaupun urusan meninggal dunia niki sami jamaah ndeq nape harus 60 taun. Kanak bebeaq baru lahir masih meninggal dunia, laguq kebanyakan kelueqan manusia niki meninggal di usia-usia 60 sampai 70 taun, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kehidupan kita yang 60 tahun, mohon maaf, dakaqan seberaq tiang pelungguh sami irup leq dunie niki masih ndeq mele saq ndeq bahagie, ndeq mele ndeq seneng, justru ndeq mele sengsare dakaqan irup saq seberaq. Rasa ngaraq dengan mele irup sengsare leq dunie? Ndeq naraq. Ndeq naraq jamaah bini dengan mele nyakit pengirup leq dunie, padahal araq 60 taun, 70 taun, masih melen seneng, melen bahagie. Maka logikanya sami jamaah nggih, lamun irup saq seberaq doang mele seneng, mele bahagie, maka pasti kehidupan akhirat, yang kehidupan akhirat nike sami jamaah maraq manik Deside Allah Taala, sejelo leq akhirat lemaq pade kenen maraq tiang pelungguh sami irup 1000 taun leq dunie. 1000 taun leq dunie, pade kenen irup tiang pelungguh sami sejelo leq akhirat. Maka di dunia saja kita ingin bahagia, apalagi kehidupan di akhirat yang kekal abadi, yang tidak dibatasi oleh waktu, tetapi tiang pelungguh sami selamanya di situ. Sehingga lamun solah pengelampan irup leq dunia, bagus pengelampan irup leq dunia, pacu ntat ibadah, pacu ntat gaweq pesuruq Neneq, maka selamanya tiang pelungguh sami di akhirat pun akan merasakan kebahagiaan. Laguq lamun sebalik sami jamaah, eleq dunia taoq abot, eleq dunia taoq males, eleq dunia taoq ndeq mati ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maka begitu kita masuk, belum kita masuk di akhirat yang kekal abadi, masuk di alam barzakh saja, tiang pelungguh sami sudah merasakan yang namanya siksa kubur. Inilah sami jamaah, kenapa tiang pelungguh sami harus banyak ibadah, banyak kebaikan, agar tiang pelungguh sami juga merasakan kebahagiaan di akhirat, sebagaimana doa tiang pelungguh sami, "Rabbana hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, ican kaji, ya Allah, bahagia leq dunia. Ican kaji bahagia leq akhirat, serta tiang pelungguh sami diselamatkan oleh Allah dari siksa api neraka. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tipaq selapuq keluarga, para sahabat, tabi'in, para tabi'it tabi'in. Dait tipaq selapuq umat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, termasuk tiang pelungguh sami siq hadir di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semangkinan niki tiang pelungguh sami sudah memasuki bulan Syawal. Bagi kita semua umat Islam, Syawal itu adalah keceriaan, bulan kebahagiaan, bulan bersukacita. Kenapa kita bersukacita? Kenapa kita berbahagia di bulan Syawal, sami jamaah? Karena jelas janji Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sering disampaikan dalam kaitannya dengan puasa, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan atas dasar keimanan dan ketulusan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampunkan semua dosa dan kesalahan. Maka barulah kita akan merasakan ampunan itu, hadirin Allah, bila mana sudah selesai kita melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan yang ditandai dengan datangnya bulan Syawal. Ya gawen lamun bulan Syawal sami jamaah cemoh ape ndeq? Cemoh ape ndeq? Paling ndeq jamaah bini araq tangkong baru, kan meno? Beli tangkong baru ape? Kue-kue, nggih, jaje-jaje lebaran, kelueq sami jamaah, ya tande ite cemoh. Jari pakaian baru itu juga cara kita menunjukkan rasa syukur, walaupun hari raya niki tidak harus tangkong baru. Tetapi salah satu makna syukur, sebagaimana yang disebutkan oleh ulama, asyukru ay izharun ni'mah. Syukur itu adalah menampakkan nikmat, menunjukkan nikmat. Kalau toh kita misalnya tidak menggunakan pakaian baru, maka yang berlimpah di bulan Syawal, paling tidak keceriaan, tampilan kita, semangat kita. Nunasang, semangat tiang pelungguh sami di bulan Syawal ini justru semakin meningkat, semakin baik, semakin bagus. Itu tanda orang bersyukur. Ya gawen lamun bulan Syawal sami jamaah, lueq dengan kemos, lueq dengan senyum, lueq dengan bahagia. Saq bedoe mentoaq, lalon boyaq mentoan. Ape ndeq, Nunasa? Dengan mate siq dengan toaq, lalon boyaq dengan toaq juk kubur. Ye tande bahagie. Ye tande cemoh sami jamaah. Ini menunjukkan bulan Syawal itu adalah bulan kebahagiaan. Bahkan mohon maaf sami jamaah, ndeq tiang doang bahagie. Mun care ite sami jamaah, termasuk ahli kubur juga bahagia. Kemarin, di saat kita berhari raya, lumbar ziarah kubur ape ndeq? Atau sebelumnya lumbar ojok kubur ape ndeq? Apa kenikmatan, kebahagiaan karena mereka didatangi oleh keluarganya, oleh sanak pemilinya berziarah ke makam-makam. Sangkaq iye ning ke tiang, saq aran puase niki nggih, siq bagus nilain, siq bagus ibadah, termasuk dengan datangnya bulan Syawal. Yang berbahagia niki bukan hanya orang Islam. Ternyata dengan-dengan saq ndeq Islam, ye cemoh-cemoh dengan. Dengan Bali cemoh, dengan Kristen, dengan Cina cemoh. Paling ndeq sami jamaah, dengan Cina saq jual tangkong, jual sarung, bih sarung, Nunasa. Panen besar mereka. Ini menunjukkan kebahagiaan. Bahkan teman-teman tiang yang Hindu, kebetulan mereka itu ada yang menjadi kepala pengadilan, ada yang menjadi hakim sami jamaah, ye unin. Al Mukarram, enggaq antok seneng tiang eleq bulan Lebaran, leq bulan Syawal. Kembeqn? Pertame, ye unin dengan Bali niki dia, ye taoq mauq cuti bersama. Ye taoq naran belo, lamun Nyepi araq due jelo, telu jelo, lamun niki sampai 10 jelo maraq mangkin. Silaq, libur saq belo niki ye sin cemoh. Berembe gawen cemoh sami jamaah, saq mule ndeqn uwah bedait kance keluarge, ndeqn uwah bedait kance anak jarin saq belo, saq tepeng, mangkin libur panjang sami jamaah, mereka bisa berkumpul dengan sanak familinya. Cemoh. Napi endah sin cemoh, ye unin batur-batur niki, paling ndeq lamun ite saq jari pegawe, mauq THR. Rasa, mauq THR unin, sehingge araq jari sangu, araq isin belanje. Sami jamaah. Kesimpulannya, bulan Syawal itu adalah bulan kegembiraan, bulan sukacita, bulan keberuntungan bagi semua manusia. Tetapi sayang sami jamaah, ternyata di bulan keberuntungan seperti ini ada orang-orang yang merugi. Araq dengan saq isin rugi sami jamaah. Padahal dia sudah berpuasa di bulan Ramadan, berjumpa dengan bulan Syawal. Ternyata orang-orang ini tergolong rugi. Napi basen Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beketuan, "Atadruna manil muflis?" Basen Nabi, "Mum taon ndeq side manusie saq paling merugi dalem irup, manusie yang harus dikasihani dalam kehidupannya." Sudah dikasihani, sudah rugi lagi. Maka para sahabat di saat ditanya oleh Baginda Nabi seperti ini menjawab Nabi, "Ya Rasulullah, al-muflis man la dirham lahu." Ya Rasul, dengan saq teperiak, dengan saq paling rugin, dengan saq paling lacur. Sai niki basen sahabat, dengan saq ndeq bedoeang kepeng benang, kance ndeq bedoeang embung bangket. Nasa, mbe saq paling lueq embung bangket, ndeq bangket timun? Saq paling lueq tanaq leq tembe. Aran masih bedoe 10 hektar niki? Aran. 5 hektar aran saq bedoe? Yo. Mbe lain tanaq-tanaq niki? Sami jamaah, maraq basen sahabat bejawab leq arepan Baginda Nabi, "Dengan saq paling rugin, ya Rasulullah, dengan saq ndeq bedoeang kepeng benang, dengan saq ndeq bedoeang tabungan lueq, dengan saq ndeq bedoeang embung bangket." Mohon maaf sami jamaah, inilah standar kita di dalam menilai seseorang. Selalu kita melihat orang itu dari sisi yang terlihat. Makanya mohon maaf sami jamaah, tiang pelungguh sami kadang-kadang terjebak kepada satu konsep hidup yang disebut dengan kehidupan indrawi. Seorang sosiolog modern namanya Pitirim Sorokin. Beliau mengatakan, napi sami jamaah, manusia saat ini terjebak kepada kehidupan yang disebut dengan kehidupan indrawi semata. Napi kenen kehidupan indrawi, Bapak Ibu? Tiang pelungguh sami, kalau kita mau berteman, kalau kita mau bersahabat, kalau kita mau membangun kasih sayang satu sama lainnya, selalu mut endeng, saq mut serioq, saq mut gitaq adalah ape yaq mauq eleq nie. Ape yaq mauq eleq nie. Sehingga yang terjadi kemudian, lamun dengan sugih, biase lueq dengan tunahan. Lueq dengan akuq jari semeton, lueq ngakuq jari keluarge. Piran lamun sugih. Semenuan juaq ite lamun ite bedoyang jabatan sami jamaah, selapuq ngakuq jari semeton. Selapuq ngakuq jari keluarge. Tetu napa ndeq? Laguq lamun dengan jeleng sami jamaah. Lamun ite jeleng kire-kire, araq dengan ngakuq jari semeton? Araq ngakuq jari sahabat? Lamun ite ndeq bedoyang jabatan sami jamaah, araq ngakuq jari batur? Dendeq lah semeton, batur doang masih ndeq takuq sami jamaah. Care mangkin, mohon maaf. Sehingga ie basen ulama, "Taran nasa qad malu ila man indahu malu, faman laisa lahu malu fa anhun nas qad malu." Malu niki dalam bahasa Arab ndeq nape lile kene. Malu niki dowe bande. Manusia saat ini berbondong-bondong, boyaq dengan saq bedoyang kepeng benang. Bebaturan kance dengan sugih. Lueq batur lamun sugih sami jamaah. Laguq lamun engkah sugih sekeq-sekeq mun telang, mbe jage lain manusie niki. Dia mundur teratur. Sehingge araq cerite niki, ndeq tiang laguq niki. Araq batur tiang becerite. Semeton base nele tiang. Napi yo ningke? Tiang laeq wah jari anggote dewan uni. Wah jari anggote dewan seperiode. Sami jamaah nyeken saq baraq menike, tiang nyeken saq jari anggote dewan. Lamun dateng niki 10 entan. Sejelo doang 10 lain. 10 dateng undangan. Sampai ie basen, semeton berbin, tak kira hadir eleq undangan pelinggih. Bas meniki ruan keluar. Lamun pelungguh jaq pekayunan muni. Napi kenen pekayunan? Terserah. Jam dateng ya 10, 11, jam 4, jam pire, ya araq doang. Lamun pelinggih jaq pekayunan. Pekayunan niki pirang-pirang mele wah aneh. Enggih semeton, uning kene niki bapak. Mau mangkin enggih tepilih tiang. Ndeq tepilih jari anggote dewan, sepeleng-peleng ndeq araq ruan pegitan undangan mulud niki uni. Tetu napa ndeq? Sami jamaah, ya ruan manusie mangkin. Selalu kita menilai orang dari sesuatu yang nampak. Ya senang, ya bahagia, ya punya atau tidak. Makanya mohon maaf, salah satu perilaku kita yang kurang baik, ya bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan heran tiang pelungguh sami, kadang-kadang kehidupan keluarga kita tidak berkah. Napi bahasa Nabi, "Syarrut ta'ami ta'amul walimah yud'a ilaihal aghniya wa yutrakul fuqara." Ite girang teroah leq bale nggih. Roah-roah kodeq lah. Roah namatang bijem, roah nyunatang, roah ngurisang. Napi pesajiq berembe-rembe kemahalan, berembe-rembe kemaiq sami jamaah, ndeq naraq kenen pesajiq niki. Ndeq naraq berkat pesajiq niki, teketeh berkat isiq neneq. Kembeq soal pesajiq niki enggaq nandangan, dengan araq doang saq jari ngandangin. Sekelurahan niki dengan araq doang. Haji-haji, bapak-bapak dengan sugih doang. Mun dengan jeleng dakaqan tetangge sami jamaah ngempet elor si melet masih mut liwatang ndeq tundangan sami jamaah. Nah, sang, yen tan niki leq peraye yen tan, angkat tiang si gedek si dengan peraye. Nggih. Nah, niki sami jamaah. Jadi kadang-kadang itulah yang menjadikan kita tidak berkah kehidupan tiang pelungguh sami basen Nabi. Kenapa? Karena selalu melihat, selalu memandang orang dari status. Makanya mohon maaf. Tiang, ini satu sisi mohon maaf sekali nenten napi-napi, kan wah selesit kampanye mangkin. Wah ndeq naraq kampanye. Nggih. Lamun tiang tempuh leq duah, biase las due neq tempuh. Lalu Ahmad Zainuri. Jadi lalu Ahmad Zaini niki las sekeq unin, kembeq kakaq tiang. Jadi tiang mau matur terima kasih. Pelungguh sudah menjadikan beliau bupati, maksud tiang. Salah satu di antara persaksian, mohon maaf, Pahmi. Pak Pahmi niki nggih, wikan Pahmi niki laeq anggota dewan dari Gunung Sari. P3 sami jamaah. Tiang ndeq taon tan semeton tan Pak Zaini niki ya solah manusia. Ternyata le bantel saran las side, padahal P3 side. Laeq side berembe tak ndeq bele bantel Pak las. Tiang nyekek sendeqman tame penjare, tame penjare, nie doang boyaq dan selalu tebeng kepeng ye base. Boya kawin bele bantel wah nike saran. Nah, inilah maksud tiang napi, persahabatan itu tidak harus dilihat dari status sami jamaah. Bukan hanya di saat dia menjabat atau karena dia punya wewenang, tetapi dalam konteks kita membangun hubungan dalam prinsip agama sami jamaah, tiang pelungguh sami dituntut mencintai siapapun karena Allah. Kita sayang kepada siapapun karena Allah. Saya cinta Anda karena Allah. Saya harus berpisah dengan Anda pun karena Allah. Sehingga ia basen Nabi sallallahu alaihi wasallam sami jamaah, lamun ite tao tunah kangen semeton jari karena Allah. Oh, si kande nie ye solah, ye soleh, ye bagus manusie, ye jujur, dakaqan jeleng, dakaqan ndeq sugih, tetep piaq bele bantel, tetep piaq sedoken, tetep piaq bagus. Itu bukan karena yang lain, bukan karena status sosial, bukan karena harta benda, bukan karena jabatan. Benar sang? Inilah dalam Islam. Maka sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada apa yang disampaikan oleh baginda Nabi tadi. Rasul sallallahu alaihi wasallam meluruskan jawaban sahabat. Orang yang merugi sami jamaah, ndeq nape dengan saq ndeq bedoeang kepeng benang. Ndeq nape dengan saq ndeq bedoeang embung bangket, orang yang paling merugi. Salah menilai orang itu sosial, itu adalah sesuatu yang keliru. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam meluruskan para sahabat, "Al-muflisu fina," manusia saq paling rugin sami jamaah lemaq leq jelo kiamat. "Man ya'ti yaumal qiyamah," lemaq leq jelo kiamat orang ini datang di hadapan Allah. Napi sin datang sami jamaah? Jauq pahale saq lueq. "Man ya'ti yaumal qiyamati bi salatin." Kiamat membawa pahala solat yang banyak. Kira-kira lamun ite jauq pahale saq lueq, cemoh tape ndeq? Cemoh. Pade maraq ite saq bedoe tabungan, cemoh tape ndeq? Cemoh. Semeluan juaq dengan saq jauq pahale sembahyang, siq pacun sembahyang, ndeq uwah tinggalang sembahyang selamen idup, jauq pahale sembahyang, lueq pahale sembahyang. Yang kedua, wasiyamin. Semenuan juaq orang ini membawa pahala puasa yang banyak sekali. Lueq sekali, lueq gati pahale puase. Kire-kire lamun ite jauq pahale puase lueq, cemoh tape ndeq? Cemoh sami jamaah. Pahale sembahyang lueq, pahale puase lueq. orang ini juga membawa pahala sedekah, membawa pahala zakat yang banyak. Alangkah bahagianya di hari kiamat, tiang pelungguh sami datang menghadap Allah membawa pahala yang berlimpah. Ternyata sami jamaah, justru orang ini dikatakan merugi oleh baginda Nabi. Inaq sai, lueq, sembahyang lueq, zakat lueq, teparan rugi isiq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kembeq teparan merugi sami jamaah? Bagaimana tidak rugi base Nabi? Tetun dengan tie pacu sembahyang, tetun pacu puase, tetun pacu bezakat, laguq pacun pelengeq batur. Pacun iur lantur batur, pacun siliq batur, pacun pitnah batur, pacun pelengeq batur. Kira pacun sembahyang, pacun ngaji, laguq kadang-kadang hubungan kance semeton jari masih ndeqn solah. Sehingge kembe berembentan sami jamaah, wa ya'ti wa qad syatama hadza. Oh, nie girangen tuduh batur macem-macem. Girangen iur batur macem-macem. Wa qadzafa hadza. Dia tuduh batur macem-macem. Syatama hadza, mun pelengeq batur. Mun peruniq batur. Batur. Mun iur, saq lengeq-lengeq sami jamaah entan iur. Sami jamaah, sampe-sampe mun baik, mun zalimin batur, mun baik had batur, wan sakitin batur secara fisik, wa daraba hadza. Ternyata secara fisik juga dia sakitin. Sami jamaah, inilah manusia yang dikatakan merugi di akhirat. Lueq jaun pahala sembahyang, pahala puasa, pahala bezakat, laguq hubungan kance semeton jari ndeqn uah solah. Lihat sami jamaah, ini maksud kenapa bab niki, karena ite wiq wat puasa, wat saq tampunang dosa bandet siq Neneq, wiq kelueq ibadah mut gaweq. Silaq mangkin peririq diriq, pesolah hubungan kance batur, dendeq saq tiang pelungguh sami jari dengan lacur, jari dengan lugi di hari kiamat. Bagaimana dia dikatakan merugi sami jamaah? Dengan saq wan sakitin, dengan saq wan pelengeq, dengan saq wan iur, dengan saq wan tuduh, dengan saq wan bait due banden. Datang dia di hadapan mengambil pahala-pahala dia. Maeh pahala menani jat. Maeh pahala laeq wam pelengeq, laeq wam gelutek, laeq wam tipuq, laeq wam pitnah. Tebait pahala saq lueq baruq sami jamaah. Pahala sembahyang lueq tebait, pahala puasa saq lueq tebait, pahala zakat tebait. Lamun tebait isiq batur baraq menike di hadapan Allah, kira-kira masih rugi apa untung? Rugi sami jamaah. Pahala saq lueq puasa saq baruq tebait isiq batur saq wan iur lantur, saq wan pelengeq. Sami jamaah, muq tetu pahala saq lueq niki bih. Wah bih mangkin pahala, laguq dosa banden kance semeton jari masih lueq. Lueq kancen besangkut paut, lueq mun pelengeq, lueq mun pitnah. Mun berembe malik hitungan. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi ukhidha min khatayahum faturiha alaihi wa turiha finnar. Sami jamaah, lamun wah pahala wah bih, muq mangkin due dosa masih beradili siq Neneq. Nani dosen batur tepindah ojok nie. Tepindah dosa saq wan pelengeq, dosa saq wan pitnah, dosa saq wan gibah dan lain sebagainya. Tepindah ojok nie saq ahli ibadah tadi. Akhir tepindah, tepindah. Walhasil, orang yang tadinya ahli ibadah, sekarang dia menjadi ahli neraka. Siq kanden kembe, ndeqn wah solah hubungan kance semeton jari. Ndeqn wah bagus eleq gubuk, ndeqn wah bagus eleq gumi paer. Sami jamaah, di sinilah pentingnya tiang pelungguh sami di bulan Syawal ini kita benar-benar harus memastikan diri kita wah solah kance semeton jari, wah solah kance batur, wah solah kance masyarakat. Jangan sampai di antara kita masih menyimpan kebencian. Jangan sampai tiang pelungguh sami masih ndeq mele bekewaan. Ni kadang-kadang batur, mohon maaf, kan wah besalam leq masjid. Yau, salam ape juluq? Ndot juluq, ndin bawe leq masjid doang, nganjeng-nganjeng wah selesai. Ndeqman sami jamaah. Tergantung napi jenis dose saq mum gawe. Sami jamaah, ye basen ulama. "In kanat ghibatan aw nahwaha istahallatha." Kalau memang dia pernah menggibah, memfitnah, menyakiti, dia harus sampaikan, "Eh, semeton, aku wah gibah melaeq, aku wah tipuq melaeq, aku wah," harus disampaikan. Munan ending maaf, nggih, ending reda. Den bau sami jamaah isiq nganjeng-nganjeng leq masjid. Wah besalaman, salaman ape juluq? Rasa harus sebuten, harus menjelasang. Termasuk yang kedua, "Wa in kanat amwalan raddaha ila sahibiha." Lamun dose bande niki bedue, berupa due bande. Wan, kepeng batur mum bait, hapin batur mum bait, bembeq batur mum bait, besalam-salam kenen dengan. Ndo salam kembe, angkaq bembeq nu tiang bait laeq. Oh, tulakan unin. Ndin cukup besalam-salam doang. Tulakan nani jaq. Kepeng samun telang laeq side bait. Tulakan nani. Lamun wah kene tulakan, wajib tulakan jari utang. Laguq lamun nie kene ane ikhlas, semeton. Ane side bait, ane ye wah jari bagian side, ye rezekin side. Bait. Rasa? Laguq lamun ndeq ikhlas, petulakan. Rasa? Empar lalu modo. Angkaq kadang-kadang ite anggep nenteng sandal leq masjid. Sandal bukan si seroron, batur mangkin dia. Mun care laeq jaq kedemen jari tuan guru. Demen jari tuan guru care laeq. Teboyat macem, tehormatin. Mun care laeq Maulana Syekh bae silaq. Tuan guru, tuan guru silaq bae. Sandal terebutan sandal jari tuan guru laeq. An kembe, yen bait berkat, ire sandal, yen jagaq sandal tuan guru. Mangkin jari bani empah sami jamaah, sandal tuan guru doang telang, masih. Rasa, no lah ruen batur sami jamaah, nggih. Karena itu harus jelas. Maka jamaah kita berhalal bihalal. Inilah pentingnya kita silaturahmi. Inilah pentingnya kita harus saling melepaskan, saling merelakan, saling memaafkan. Nah, sa, dendeq sa gara-gara pilihan kades lain, wah, sampai mangkin den bekewaan. Nah, sa, nah, ini maksud tiang. Jadi silaq, sekarang inilah tempatnya. Karena itu bulan Syawal ini adalah bulan di mana kita harus melebur segala bentuk buat sehingga tidak ada lagi yang merintangi tiang pelungguh sami. Karena itu ya bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, singkat saja sami jamaah, lamun tau gawe telu perkara niki bahasan beliau. Salasatun hasabahullahu ta'ala hisaban yasira wa adkhalahullahul jannata bighairi hisab. Telu perkara lamun tau gawean, tau amalang, tau melaksanaan dalam irup niki sami jamaah, maka anda akan dihisab oleh Allah dengan hisab yang sangat ringan sekali. Hitungannya sangat modok, ringan. Dia niat berbelit-belit sami jamaah. Aneh di mem terseriuk si neneq sai side. Oh, tame. Langsung tepesilaq ojok surga. Kena araq dengan saq mohon maaf, ye lueq melicen, lueq telekaq macem. Oh, ndot juluq side. Nggih, tescreening juluq. Ngoneq. Nah, niki saq berat. Nah, laguq araq telu dengan saq niki sami jamaah, modok hisab penghitungan di hadapan Allah. Siapa yang tiga itu sami jamaah? Saq pertame basen beliau, tu'ti man haramaka, memberi kepada orang yang pelit. Pelit tutuq balung, laguq ite ndeq mele pelit. Lalut piaqan jaje samun demen. Lalo belian buah saq mule kedemenan nie, lalo tatongan. Kire-kire bau siq megaweq barang niki, nah sai? Bau. Mum taon tetangge niki pelit saq tulen, ie demen cerorot, lalo mpiaqan cerorot gumane. Mum lalo atongan. Bau, insyaallah nggih. Nah, lamun bau siq demaken niki jaq, insyaallah ahli surga sami jamaah. Laguq lamun eleq biwih doang tot kene menu, atit ndeqman mele bau jaq sami jamaah, lo berat. Nggih. Rasa berat. Dengan pelit ite modok. Laguq lamun araq dengan pelit, mu ite milu pelit, beromboq dengan pelit jari. Rasa, saq mule baruq sopoq dengan pelit nani, mu milu jari dengan pelit, mu selapuq jari dengan pelit. Kan bener? Niki saq pertame. Saq kedue, tasilu man qata'aka, menyambung tali silaturahim terhadap orang yang memutuskan tali silaturahim dengan pelungguh sami. Eh, ndeqn gemes bedait kance pelinggih. Sanget entan temeriq laguq pelinggih. Eh, berembe-rembe entan meriq, berembe-rembe entan ndeq demen. Lah, aran wayen sami jamaah niki tetep bedempuhan. Nggih. Niki taot, jadi kunin motor lain, ite milu motor boyaq nie juga tu. Embe jaq lain mun boyaqan, mun tantih nente, embe langan birang sogol leq masjid. On, mun tantih, "Assalamualaikum," mun kene. Kire-kire bau siq tedemaken barang melu? Nah, sai, nie meriq ite laguq ite penyelonong bediriq, ade saq berembe tet solah. Laguq lamun bekene pelinggih, nie bejulu lasing. Ah, beromboq jarin dengan saq ndeqman bekedemenan, nggih. Mule baruq araq sopoq mangkin beromboq malik. Ketelun, niki terakhir sami jamaah. Wa ta'fu amman zalamaka, memberi maaf terhadap orang yang menzalimi pelungguh. Dengan saq nyakitin pelungguh, dengan saq pelengeq pelungguh, dengan saq mule ndeqn wah solah kance pelinggih, laguq ite mut maapang. Aneh. Pokokne, ya Allah, muk maapang. Ndeq, ya tetep ndeq ya iur, ndeq ya enget sami jamaah. Selalu saya memaafkan. Bapak Ibu, kalau itu yang bisa kita hadirkan, bahagia kehidupan pelungguh sami. Inilah puncak kebahagiaan di bisa menebar kebaikan dalam kehidupan niki, nggih. Maka mudah-mudahan di bulan Syawal ini, nggih, kita benar-benar menjadi orang yang terbebas dari dosa. Ghufira lahu, kita diampunkan dosa karena kita sudah berpuasa, sehingga dosa kita dengan Allah sudah selesai. Tetapi kita juga ingin dosa kita juga yang sama dengan manusia diampunkan, maka silaq mangkin niki saling reda. Nggih, saling maapang, saling boyaq, saling silaturahim. Jangan sampai ada dendam di antara kita. Jangan simpan yang namanya dendam kesumat atau permusuhan dalam diri kita. Wantah niki atur tiang sami jamaah, nggih. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf bila ada yang kurang berkenan. Mari kita bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadha tafarruqan hasanan ma'suma, wa la taj'al fina wa la bainana syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la karban illa kasyaftah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la musafiran illa sallamtah, wa la mayyitan illa rahimtah, wa la maridan illa syafaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya laka ridha wa lana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.